א גוטע וואך רבי אברהם מרדכי, wow, האסט שוין געזאגט וישלח? אוי זעסטו, האסט מיר דערמאנט, wow wow wow, מ'דארף שוין, גייען מיר זאגן, גייען מיר זאגן חיים, גייען מיר זאגן וישלח. נאך די נאך די vlog גייען מיר זאגן וישלח צוזאמען, ס'קומט א וואך, ס'קומט א נסיעה. דער אייבערשטער העלפן, אה, די וואך און די חודש און די יאר זאלן אונז קומען צו געזונט, מ'גייט זיך אויסבעטן ישועות און רפואות, מיטן אייבערשטנ'ס הילף, אוי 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 ר' שייע בן ר' משה. אה, I'm getting excited. יא. I'm excited ווייל איך פאר אויף רבי אברהם מרדכי'ס נסיעה. אויף מרדכי'ס נסיעה, מיר פארן צו רב שייעלע. Exactly. מיר פארן צו רב שייעלע, דאס איז עס. די שאלה איז וועם מען פארט מיט, you know what I'm saying? מ'קען פארן מיט דעם, מ'קען פארן מיט רבי מרדכי. יא, מ'פארט מיט א חבורה פון הייליגע אידן, דאס איז די זאך. יא. ס'איז נישט פשוט. הער מיך אויס חיים, איך פארשטיי ביסט געקומען ווייל דו ווילסט אביסל הערן וועגן, איך בין אזוי ווייט פון קענען מסביר זיין וואס דאס איז בכלל. מ'רעדט דא וועגן טויזענטער אידן וואס פארן, טויזענטער אידן וואס פארן זיך אויסבעטן. הער אויס חיים, איך וועל זאגן איין זאך, איך מעג עפעס מודה זיין על האמת? איך אליינס פלעג איך אמאל מאכן אסאך ווערטלעך אויף די קערעסטיר אידן פארן צו עסן גרויסע סעודות, מיין טייער קינד, ס'איז נישט דאס, ס'איז נישט דאס, כלל ישראל דארף ישועות, כלל ישראל דארף רפואות, איך גלייב נישט אז ס'איז דא איין איד וואס זעצט זיך ארויף אויף א פליגער די וואך און ער פארט קיין קערעסטיר ווייל לאמיר האבן fun, מען קען האבן fun פאר אזויפיל ביליגער און אזויפיל נענטער, ווער פארט אויף קערעסטיר? דו האסט היינט איין גאנצע איד בכלל? דו האסט איין מענטש וואס האט נישט עפעס וואס ער וויל בעטן? דו האסט נישט איין מענטש וואס האט נישט אויפן קאפ אפאר אידן וואס ער וואלט געוואלט זען ביי זיי, ביי די קינדער זיינע שידוכים, ער האט געוואלט זען רפואות ביי די משפחה זיינע, וכהנה וכהנה, אידן ווילן בעטן, אידן ווילן אויסבעטן, איך פיל אזוי איך מיין איך בין אזוי נישט די מענטש מסביר צו זיין פארוואס אידן פארן, מען פארט ווייל מען פארט און מען זעט אישי, איז א קלייניקייט. Wow. איך האב געזען אפאר ווידיאוס פון פאריאר פון די נסיעה וואס דו האסט געפירט ביי ללכת, די בכיות וואס איז פארגעגאנגען דארט ביי די ציון. כ'וועל דיר זאגן איין זאך חיים, ללכת, ללכת איז א איז א איז א הייליגע זאך, כ'וועל דיר זאגן אזוי, וואס טוט ללכת, קוק מענטשן קענען פרעגן וואס דארף איך גיין מיט דעם ללכת נסיעה? וויפיל אידן פארן אויף קערעסטיר? וויפיל אידן פארן? מען פארט, מען גייט, מען בעט זיך אויס, מען קומט צוריק. Exactly. So ס'איז דא דא צוויי זאכן, דא דא צוויי נקודות וואס איך וואלט עס געזאגט. Number one קודם כל, ס'איז דאך נישט נאר קערעסטיר, ס'איז דאך אזא full package נסיעה, יא, מען פארט קיין קערעסטיר, פארט מען קיין ליזשענסק, מען פארט קיין ראדאמסק, מען פארט קיין ראדאשיץ, מען פארט קיין רימינוב, ביז נאך זייער אסאך פלעצער צוזאמען און שוין אפגערעדט דעם הייליגן גרויסן שבת וואס מיר גייען אם ירצה השם זיין אין קראקע מיטן אייבערשטנ'ס הילף. דאס איז דאך אפגערעדט, פיין, אבער דא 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 נקודה א', לאמיר עס זאגן אזוי, דו ווייסט, א מענטש פארט ערגעץ, ער האט אסאך צו בעטן, האט אסאך זאכן, דו ווייסט וואס פעלט בדרך כלל ווען מען פארט? ישוב הדעת. ישוב הדעת, ווי גיי איך עסן, ווי גיי איך טרינקען, ווי גייט מען גיין, ווי גייט מען קומען. די מקווה, די מנחה, די. ס'איז אנגעצויגן, און זאלסט וויסן, רוב מענטשן היינט ביז מנייני בפרט ווען די נערוון זענען גאנץ שוואך, די מינוט וואס דו ביסט נישט רואיג ווי דו ביסט און וואס דו ביסט, שטערט דיך עס צו טון וואס דו דארפסט צו טון. המן ראשי תיבות הושענא נפש מבהלה, דאס המן האט געזוכט מפוזר ומפורד בין העמים, ס'זאל זיין א פיזור הנפש. ללכת קומט און זיי זאגן הער מיך אויס, אלע דיינע גשמיות'דיגע זאכן, leave it up to us, אונז גייען עס, אונז זעמער עס מסדר פאר דיר. אונז זעמער דיר נעמען, אונז זעמער דיר טראגן, אונז זעמער דיר ברענגען, דו קענסט זיין רואיג אינגאנצן, דיין קאפ קען זיין פארנומען נאר מיט די מטרה, מיט די תכלית וואס פאר דעם ביסטו געפארן. דאס איז number one. Number צוויי, איך מוז דיר זאגן איין זאך חיים, א שיינע פאר אידן זענען צוגעקומען נאך די נסיעה פאר א יאר און זיי האבן מיר געזאגט דעם זאך, זיי האבן מיר געזאגט אברהם מרדכי, איך פאר שוין אסאך יארן קיין קערעסטיר, איך בין שוין אסאך געווען אין ליזשענסק, איך בין געווען אין אלע פלעצער, דאס וואס איז יעצט געווען האב איך נאכנישט געהאט. און איך האב געפרעגט די אידן, זיי מיר מסביר פארוואס, וואס איז דא געווען מער? וואס איז דא געווען מער? איך וועל זאגן איין זאך חיים, איך בין נאך אין מיין לעבן נישט געפארן קיין קערעסטיר אדער די אלע פלעצער אן אברהם מרדכי'ס נסיעה. איך קען. דו ביסט נאר געפארן מיט אברהם מרדכי. יא, איך ווייס נישט ווי עס זעט אויס אן דעם. גוט. כל פנים איז וואס? ס'איז basically ארויסגעקומען אז א פשוט'ע זאך, א מענטש אסאך מאל ער פארט ערגעץ, ער האט נישט די מחשבה וואס צו טראכטן, ער קומט נישט צו א ציון פון א צדיק, אוי אזויפיל אזויפיל ווילדע מחשבות צו טראכטן, ס'איז דא אמאל מ'דארף מ'דארף הערן אפאר דיבורים פארדעם צו צו באקומען די, ווי מ'דארף אריינלייגן א פערספעקטיוו וואס מ'גייט יעצט טון. די חבורה פון די לחות, פאר יעדע פלאץ ווי מ'גייט, מ'זיצט צוזאמען די עולם, מ'זינגט אפאר ווארעמע ניגונים, מ'הערט אביסל מעשות פון דעם צדיק וואס אונז גייען מיר יעצט גיין צו, מ'הערט אביסל תולדות ווי דעם, ס'דא אביסל התעוררות פון דעם, שוין אפגערעדט דער שבת, דער מנוחת הנפש אין דעם שבת. מ'דארף די צייט צו פשוט איינזאפן וואס מ'האט יעצט קונה געווען. דאס איז דער ליתן ריווח להתבונן. די גאנצע מארק האט אנגעפילט, מ'דארף יעצט מתבונן זיין. מתבונן זיין וואס מ'האט געהאט און וואס מ'גייט האבן. Exactly, wow. שבת קודש קען דאך דאס טון פאר א מענטש. Wow, ס'איז די שבת אין קראקע. קראקע אם ירצה השם, אה, קראקע די קילע ביי. וואו, צדיקים האבן געזאגט, יא. so חברה, מ'קען זיך נאך אריינכאפן, אויפ sign אויף די נסיעה מיט רבי אברהם מרדכי אליין, איך בין זייער excited, איך גיי פארן די יאר מיט די נסיעה, און איך בין, יא, ס'איז א שבת, א שבת צו געדענקן, איך געדענק לעצטע יאר, מענטשן, מיין חברים וואס זענען צוריק געקומען מיט די שבת, they were saying, די שבת, זיי האבן נאכנישט געהאט אזא שבת אין זייער לעבן. וואו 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 וואו. אזא התעוררות. כ'וועל דיר זאגן די אמת, ס'איז דא צענדליגע מעשות, צענדליגע מעשות במשך די יאר האב איך געהערט פון די אונזער חבירה וואס איז געפארן, כ'וועל דיר געבן איינס, כ'האב גראדע איינס פארציילט אין די זומער, א מעשה מיט שמירת עיניים, א מורא'דיגע מעשה בשלש סעודות האט מען גערעדט א זייער א ווארעמע שמועס וועגן שמירת עיניים און א איד האט זיך דארט מקבל געווען און און לכבוד דעם האט ער שפעטער באקומען א זומער הויז, איך גיי יעצט נישט אריין אין די מעשה, ס'איז א מעשה אונז האבן פארציילט פאריאר זומער, אבער איך וויל דיר פארציילן א מעשה וואס איז ממש לעצטנס, ממש לעצטנס, כ'האב באקומען לעצטנס א א א א א record, א איד א voicemail, א מענטש האט מיר געלאזט א voicemail, דער איד זאגט מיר אזוי, איך רעד יעצט פון שפיטאל, פון קאלאמביע שפיטאל, אזוי פארציילט ער, איך רעד יעצט פון קאלאמביע, עס איז אריבער עפעס זייער א שווערע procedure יעצט, ער איז איינער פון די אידן וואס איז געווען אין די חבירה פאריאר, ער זאגט אזוי, איך וויל דיר עפעס דערמאנען, ער זאגט, איך וויל דיר דערמאנען, פאריאר בין איך געפארן, א איד האט מיך אויסגעצאלט די נסיעה אז איך זאל פארן קיין קערעסטיר, ווייל ער האט, ער קען נישט פארן, ער האט מיך אויסגעצאלט די נסיעה אז איך זאל מתפלל זיין פאר זיין 27 יעריגע טאכטער זאל א כלה ווערן. Wow. בקיצור, דערמאנט ער מיר, איך האב שוין נישט געדענקט אפילו די part, אזוי אזוי פארציילט מיר, דערמאנט ער מיר אז ער איז צוגעקומען צו מיר זאגן אז ער איז געפארן, אז ער איז יעצט דא ביי די נסיעה וועגן זיינס א חבר, וואס גראדע קען איך די חבר, איך האב געלערנט מיט יענעם חבר אין חדר צוזאמען, זאגט מיר אז יענער חבר האט א 27 יעריגע טאכטער, האב איך אים געזאגט פאר דעם אינגערמאן, פאר דעם איד, הער מיך אויס, צו בעטן פאר זיך אליינס דארף מען דאך האבן גרויסע זכותים, אז דו קומסט בשליחות פון יענעם, די חזל זאגן חזקה שליח עושה שליחותו, א שליח דארף טון זיין שליחות, דו דארפסט זאגן פאר רב שייעלע איך בין דא בשליחות, מען מוז דאס פועל'ן. בקיצור שוין. פארציילט, רעדט דער איד צו מיר פון קאלאמביע hospital, ער זאגט מיר אזוי, איך ליג דא אין קאלאמביע שוין אפאר טעג, איך האב מיטגעמאכט עפעס זייער א שווערע procedure, און די דאקטוירים זאגן אז איך קען מיך ארויסזען פון דעם אויב אויב איך וועל זיין אביסל א בעסערע mood. אז איך קען זיין אביסל א בעסערע mood, איך בין זייער down, שרעקליך down, איך בין אין א בעסערע mood קען מען מער ארבעטן, קען זיך ארויסזען. זאגט אים הער צו, ממש צוויי טעג צוריק דערמאן איך מיך ווי איך בין געווען דעמאלטס אין קערעסטיר, אדער אין קערעסטיר אדער אין קראקע, איינע פון די פלעצער ווי די חבירה איז געווען צוזאמען, ביי איינע פון די קברים האב איך דארטן געגעבן א שריי, רבותי לאמיר געדענקן אז ס'איז דא א פלאץ וואס הייסט קאלאמביע hospital, לאמיר געדענקן אז ס'דא א פלאץ וואס הייסט קאלמען נישט מיט העדלער, און ער גיבט זיך א דערמאן פון דעם, wow, מ'האט דעמאלטס גערעדט וועגן קאלאמביע hospital, שוין, און ער טראכט פון די נסיעה, אינמיטן ער טראכט פון דעם באקומט ער א phone call פון יענעם חבר, ער זאגט אים מזל טוב, מיין טאכטער איז יעצט א כלה געווארן, די 27 יעריגע טאכטער, ער זאגט איך בין אריין אין אזא גוטע mood, און פונקט בשעת איך האב געטראכט פון די נסיעה, ער זאגט מיר ברוך השם די זאכן אנגעהויבן גיין בעסער פאר מיר און איך גיי שוין באלד ארויס פון שפיטאל. Wow. איך פשוט געדארפט האבן, בקיצור דאס איז א מעשה ממש פון, איך רעד וועגן, איך ווייס שוין א גאנצע חודש זייט די מעשה. Wow! What a story! יא. מוצאי שבת דאך א skill צו זאגן מעשות בידי צדיקים. Okay. Wow, צום שליסן רבי אברהם מרדכי, די עולם זאל אויסנוצן די געלעגנהייט, ס'נאך דא אפאר טעג, מ'קען נאך כאפן א פלאץ אויף די flight, אויף די נסיעה מיט רבי אברהם מרדכי. די website צו באשטעלן איז ללכת dot com, LALCHET dot com. ס'איז נאך א חידוש די יאר רבי מרדכי, אז איך קום מיט. איך קום מיט. ס'איז א נסיעה מיט רבי חיים. ניין ניין ניין. איז א נסיעה מיט רבי מרדכי, רבי חיים גייט עס אפכאפן. so ללכת שטעלט דאס אויס אויך צו. נישט יעדער האט די געלעגנהייט צו קומען, ללכת ווייסט דאס. זיי ווילן אונז רעדן די אידן וואס בלייבן אין בארא פארק אויך, בארא פארק מאנסי לעיקוואד איבעראל, זיי גייען קענען מיטהאלטן די גאנצע ללכת נסיעה מיט הרב מרדכי live, בו ביום אויפן יארצייט, מיטהאלטן וואס טוט זיך אין קערעסטיר, וואס טוט זיך ביי אלע מקומות הקדושים וואס מען פארט, גיי איך זיין דארט און אפכאפן. נישט אין שבת, לחיים, נישט אין, okay okay יא יא, שוין שוין מורא געהאט, נו נו. רואיג. so די עולם קען save ן די number three four seven five six three five two one nine, מען save ט דאס און מען גייט קענען ווערן updated אויף די גאנצע נסיעה, מיט הרב מרדכי. ר' מרדכי האטס מיר א גוטע וואך, א געזונטע וואך. פשי ר' משה, האבן געפועלט אלעס גוטס! אמן!